Good morning, ko ani channel o lamsogo nok jotono, tai Instagram link ri rwno tola o jotono follow khai baidi. Tai tini hinkhe moni birthday. Hinkhe miya bo bai bo cricket thwng ko ludo thwnglaikha saiman, chwng o koi din daily ludo thwnglai bwla bo bai rang bai. O swkango hinkhe ang bono 20 taka rwthai wngkha, ri rwkha o, hinkhe tarpor ang 150 taka rwthai wngkha, hinkhe tarpor miya hinkhe ko kisa bokhorok bai ma thwngkha ta, mane kha boni to birthday diba tini, hinkhe hai hinwi sakha ta, je chennai bo birthday ni ko khoros ma rwnai hai ta, hinkhe pura o swkang rokni simi thwngmani ya diba, hinkhe pura ang nai tongkha, ang chenmang tongo, hinkhe ba ang nai tongkha ta, bo bopti khe thwng rok, hinkhe ang bo miya bokhorok bai thwngkha ta, pura ang guti kumun kumun rokno ponjak bono chari tonikha, ang je chana hinwi bono naisingwi tongmani, a guti hinkhe ang bo seliya, hinkhe ba bo chajakmang chajakmang miya hinkhe bo chenkha, bo se boni birthday ni party ma risinai, boni rang bai ta, ani rang soiliya hai ta, party to kun kwrwi mane wngkha hoi. Haino ta phen chalaikha ta sarigo manwi rok painai, abo hai ta. Kon hari bo tam khai tong, ang saichung kisa dugan thangsani. Bo manwi rok hari nok ulta pulta khai tong baikha. Nogo sinjo habu sinjo. Nogo sinjo hapo, engko. Hingke sinjo nukha hingke ba rutukha haino pura morok betong no haino uthal uthal khlai baikha, nok leta patang thangkha ta. Abo se sinjo ta ponjo manjaya kho. O, ulo ri rok da chai pai bini jino. Tai se boni o room o hingke to boni machine ni buini ri rok tonya diba. Hingke ko sarigo tam plan rok wng phunugan ta, jodi plan wngkhe ba. De ang nok aswk leta patang bai kha pura hai sino naithokmani marung suko na de hai ri rok burum baram tikhlaijak pura hai juta rok uanama sinjak khe. Hingke bini bwkhanai phunugan ang miya ta hwnkhe silwi rijak bwkhanai ranani rama se. Rani bini bwkhanai, bini bwkhanai ta wngkha rana o jaga o. Ang o jora khe pura takla khe raipai sidi hinwi man ta, mo hai khe patla khe raipai sidi masa rana se, mo khe tongna pu. Mo ta wngkha sai ma. Ang ko bwkhanai ralaimani yang yang pura raipai baikha, ukuluk bo pura raipai baikha. Hingke ukuluk kisa kisa kolok kolok tongo pu. Hingkha hingke ang o bwkhanai sai sai rai tongma ta. Zero power khe hai hai khe nainai yak bai rai tongma se ani je bwkhanai ranai bo waisa no naiya zero bai waisa chwrak khe ri khai phai oro. Hingke mili bo aswk bwkhanai rana rok ringya ba hingke mili rana nangya tong thang tamo tong nai nai mane guri tong. Kala thi phungla. Wngya kho. Yang yang phaji. Eko. Yang pha eko. Chwng kaisa bojor kuno wngya. Hai se. Oh. Tao khe biryani salaini nai tonglaio dam biryani. Ani dol khoroksa pair phaio ta. Iko morok wngkha hinkhe ani dara bai bachwi berai tong phailaio ta chini nogo, chini nok ganani no. Iko yango khe ani dol kuai chai tonglaio. Iko mo hinkhe ani dol cake tubui rw phaimani tini. Tabuk khe ang bachwi song nogo berai tongo, wngkha hinkhe bachwini cherai masa Kerala o porinani thangkha bwla, wngkha hinkhe admission khaina thangphuru thabuchuni chips pai tohaimani bachwi chadi hinwi rwi tongo ta ano tabuk hinkhe chai naigrana ta. Mosla gwnang wngkha, gura saka, gura wngkha tei ako kutung kutung serwi dai thoko. Tabuk khe ani bubrang jela chajaknai order khlai rwmani bagwi chana nai tongo tabuk iko watwi sek sek. Hinkhe tini ani kunu birthday rok khailiya, cake rok raliya. Buri bo wngkha bwla aboni bagwi khailiya ta. Hinkhe boni birthday ni kuno plan kwrwi tangwi hwmai khe ang watwi sek sek pura bo maising simi watwi mar khe wamani. Hinkhe saisingo manwi chai pailaikha ani dol rok boni birthday hinwi biryani chari phaimani tabuk khe mai chalailiya hinwi muiya agoi muiya hinjagwi tamo mangso bai lephang chakhwi roti sidra mani hari bong roti. Masa khayo abo. Hinkhe ang bo cha nai tongo, nahari mo bo bwswk naithok. Bon chai tonglai sinai tini. Tini video aswkno wngsinai, watwi jal tei kun jaga rogo bo nongkhorwi manliya hwnkhe ba birthday rok ses wngkha ta.